May that Kasi holy daw yung ano, ones. hindi naman ano, no? This day. No? Jesus, amen. Kain na. Jesus Christ. Mm. Knit Nga, now. mamaya ito yun. Knit now. That let the poet says, I am strong. Nay, ano pa, Nay? Ikaw magsabi. Kanta tayo. Kanta tayo na ka. The Holy No. In His name. No. Guys, ato kanta na to, guys. Kapapadis. Basta, guys, nakalimutan namin na kanta. Diba, Nay, na? Basta, magsimba kami ulit. Okay, eat na muna. Wala po kami pasok bukas. Kasabi po ng ma'am. Bye, guys. Alam ni Mami. Tandaan nyo na sabi ko, ha. Mayroon ako. Alam ni Mami. Sabihin. Goodbye.